Dobar dan, gospodine Vujiću. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i vama. Poštovanje, profesor Poštovanje. Vujiću. Dobar dan. Dobar dan, gospodo. Dobar dan. Dobro jutro, profesore. Pozdrav, profesoru Vujiću! Dobar dan. Prijatno, doviđenja. O, moje duboko poštovanje. Izvolite, profesore. Dobar dan. Dobar dan. Pa izvolite, gospodine profesore. Izvolite. Hvala vam, vaše veličanstvo. Hvala ti, Mihajlo. Prijatno, gospodine profesore. Izvinite. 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 Doviđenja. Doviđenja.